Iya kah? Bina tutur iri sati tawabbihi wal mu'tamar. Nah, itu. Walaupun artinya hadasnya kanak-kanak nang balum mumayyiz, karena berlaku atas mansaratakan sucinya jua si kananak nitu untuk sah tawafnya, ya kah? Artinya si kananak nang halus nitu, kalu inya handak bapa maangkat hadasnya itu harus dengan banyu nang mutlak jua. Wa huwal mu'tamad. Nah, artinya ada kaul daif ta. Iya kah? Iya kalo? Nah, itu. Apa jadi ada mu'tamad, ada daif? Mintu dah. Kalu dipikir nang mu'tamad itu kawa disiarakan. Disiarakan tu kawa nang mu'tamad. Nang daif itu gasan sorongan aja, jangan babawaan urang. Hah? Kaya urang nang puasa jua tah malihat bulan, buka malihat bulan. Itu mu'tamad. Mu'tamad tah. Dan malihat bulan itu model bahari, kada bakacamata, apalagi bateropong. Ujarnya ngarannya mata tilanjang. Mintu, lamun bakapal di laut, bawa teropong, bakacamata pulang. Iya. Jam sabuting, nah, sangu jam. Nang ngaran magrib tu kan bukuan matahari tinggalam. Ini buntut matahari tatinggal. Buntutnya, buntut matahari itu tatinggal. Dikiranya buntut ni iya bulan. Kada tahu di buntut. Lalu timbul ai bulan artinya naik saksi ya. Nah, oleh sebab itu kantur agamanya harus alim urangnya bujur-bujur. Kawa membedakan nang itu buntut, nang ini matahari, nang ini bulan mintu. Lamun tidak bisa mataharinya ni masih tatinggal buntutnya, padahakannya bulan, padahal buntut matahari, gurup aja balum lagi, apalagi timbul bulan. Nang muktamadnya itu adalah malihat bulan dengan mata telanjang. Ya kan? Sesudah melihat ini pulang, saksinya diterima oleh kadi. Ya kalo? Ya kah? Nah, nang maumakannya tu kadi. Nang lain dari kadi kada berhak maumakan. Artinya lamun lain pada kadi lalu maumakan, jangan diasi. Dah. Ini putusan Nahdlatul Ulama nih. Guru Saman Jalil ampat kali umpat dalam putusan ini. Waktu sidin asik-asiknya di Nahdlatul Ulama bahari. Ya, nang sidin menangis banar keadaan-keadaan nang sekarang nih, Guru Saman Jalil menangis banar sidin. Pahabisannya masalah ini jar Guru Saman Jalil, mintu aja sudah saya kita, saya kita, mun akur jua pang jar lawan pian jar. Artinya, pabila Menteri Agama maumumakan, iya kah sudah, mintu aja sudah. Salah bujurnya inya batanggung jawab, apa rasanya jar? Jarku akur. Nah, habis ya. Nah, itu pahabisan sidin kah. Pahabisan pender sidin itu patikaman ya ka urang main kuntau tu. Sebab sidin ni manggah sudah, artinya marasa-rasa jua nah kena mun aku mati, maambil nang jumlahnya aja sudah, supaya si murid ini jangan bingung. Paham lah? Lamun kalender, tahu kah kalender? Almanak. Hah? Itu samunyaan kira-kira. Oleh sebab itu almanak itu balainan. Almanak NU nang di Jakarta lain pada NU Martapura, sama ja NU jua. Jadi Menteri Agama bingung, Harmoko bingung, nang mana nang bujur? Inya sama ja kira-kira. Nah, Guru Saman Jalilnya pang, aku takuni pian ini kan ahli banar palak nomor dua seluruh Indonesia, bukan Indofood. Tu mie. Ujar sidin, umpat sumu li ru'yatih wa aftiru ru'yatih aja. Aku umpat pender Nabi itu aja. Kada mamakai ilmu nang ada di kaya aku ni. Nah, namun sudah nang ahli falak dah kada mamakai ilmu falaknya, kembali kepada hadis jua. Nah, kenapa kita murid sidin ini? Apalagi murid sidin ini kada sampat belajar falak, cuma kepalakan. Tapi sudah nah. Nah, ini nang ngalih nih. Nang balum masanya tampil ya Gus Dur sudah tampil. Lalu kadada kesatuan persatuan lagi ya kita, sesama kita aja sudah kada bersatu sudah, badauran papadaan nih. Kalau Guru Saman Jalil, Guru Saman Mulia, man jar sidin, tanggal 1 nih. Ini tanggal 1 bulan Ramadan nih, tanggal 1, 21, 21 Ramadan likuran. Man, datang Guru Saman Jalil. Nyawa pabila bahari raya, unda umpat nyawa aja. Nah, itu. Boleh kalau orang nang ahli falak. Ya kalau baucap aku hari anu, kita nang mandangar maumpati boleh kada? Boleh kada? Tapi sidinnya kada boleh maumumakan. Unda hari anu umpati unda, kada boleh. Itu khusus gasan sidin aja. Tapi kalau urang handak umpat lawan sidin, silakan. Sidinnya jangan babawaan. Ini kaul nang baik diumumakan. La ilaha illallah. Lalu Tuhan marah. Nah, lamun sudah Tuhan marah, rasai dong. Mintuha aja munnya sarik sudah kita kada tukar sidin madu asli lagi. Apalagi Allah Ta'ala. Sudah zaman ini di ikam buka aja kitab, bapuluh-puluh bigi kitab madakan zaman ini, ujar sidin nang mangarang nih, zaman innalillah. Apalagi nang bahari itu tuh madakan zaman ini zaman innalillah sudah. Wa huwal mu'tamad, jadi nang mu'tamad aja ya kah? Ujar arwah julak bahari nang mu'tamadnya itu sidin kokoh. Piruhuti ja kada batahan pagat. Mangatahui mu'tamad wan kadanya urang bahari kasyaf barataan tahulah. Kalau cara kita pang kasyaf. Gitu urang bah. Nang ngaran musta'mal ni lah kada boleh dipakai untuk basuci. Ahmad bin Hambal tu baucap, "Alhamdulillah, sidin aku dibukakan Tuhan rahasianya." Kanapa musta'mal tu kada bisa dipakai untuk basuci? Aku melihat musta'mal tu hirang dan babau karena bakas dosa nang di muha kita tadi. Nah, cucuk aja lawan hadis. Pabila kita basuh muha, dosa guguran nang di mata, guguran nang di hidung, ya kalo, guguran nang di pipi, ya kalo. Nah, sidin melihat, nah, sidin kada nang inggan mendengar hadis saja, sidin melihat, sidin nang dasar bujur-bujur babau di sidin musta'mal tu, madai lah, kada sah dibawa lagi bapak basuci. Ahmad bin Hambal. Wa izalati khubusin. Ya kah, khubsin, khub. Banya tu mati. Lamun banya dibarisi, maknanya hantu. Lamun banya mati, maknanya najis. Jauh banar kalo antara baris lawan mati lawan hidup. Pabilanya hidup, jadinya hantu. Pabila mati, jadinya napa? Najis. Nang kita bicarakan di sini urusan najis, kada urusan hantu. Wa izalati khubsin. Nah, itu. Dan atap kapada min raf'i hadasin nang di atas tadi. Nah, baciri di bawah waw, ini di bawah waw baciri nah. Bahalang barisnya. Bahalang. Di bawah ropi baciriannya ka situ atapnya. Atap leh ya, atap leh ya. Ya ka situ atapnya tak. Jadi min raf'i hadasin wa min izalati khubsin. Artinya bakas banyu itu dipakai mahilangakan najis. Walau ma'fuwan anhu, walau keadaan najis tadi najis nang dimaafakan, tetap hukumnya banyu tu musta'mal. Wa kadza ma la raf'a fihi, demikian jua banyu nang tidak maangkatakan hukum hadas padanya. Mana misalnya? Katuhri daimil hadasi, seperti bersucinya urang nang senantiasa hadasnya kaluar. Kan urang nang senantiasa hadas kaluar nitu, nah, ngarannya salisil, urang tu salisil. Ini salisil nang bahasa Arab, lamun salisil nang bahasa anu tu obat panau. Salisil, salisil itu ada tiga, salisil dam, artinya terus-terusan darah kaluar. Ada salisil baul, artinya kamih kada tiis. Ada salisil rih, pangantutan, tang pina repot-repot ja. Nah, itu lantaran ya ucus kah tahandap. Nah, itu. Atawa urangnya kah pamakan tu gumbili terus. Kupi nang dikinum, kupinya babuat pulang lawan napa? Hah? Napa nang rajin mangaluarakan angin tah? Napa nang rajin dibanam dulu tah, ditumbuk binian? Kidaung. Nah, kidaung. Napa ada pos, pos. Di mana aja itu? Di langgar pos, pos jua. Nah, jadi kalau urang nang salisil dam, salisil baul, salisil rih ini, inya itu pertama dulu masuk waktu. Ya kah? Ya kah, handak sumbahyang asar tak masukakan dulu waktu dengan yakin. Supaya yakin masuk waktu, dilabihi daripada hitungan palak. Guru Kasyful Anwar menyusun buat daerah Banjar dan sekitarnya. Dohor jam 4, jam 12 liwat 4. Ya kan? Nah, 4 menit itu adalah mayakinakan. Mayakinakan bahwasanya memang zawal syamsu. Artinya matahari memang sudah mereng sudah. Kalau matahari balum mereng, cagat. Nah, cagat bujur, matahari tu cagat bujur. Kita andak nang tu nah. Benda, napakah? Ambayangnya itu mengulilingi si benda ini, bakuliling itu nah bulat. Itu ngarannya dhillul istiwa. Baluman zohor kita. Nah, kena si nang di sini tu hilang ambayangnya, bakamarinya ka bujur masyrik situ nah. Ya kah? Sedikit. Pokoknya apabila hilang nang di sini lawan nang kiri kanannya bakumpul di sini sedikit, itu zawal ngarannya. Artinya matahari sudah nyoblah sini nah. Nah, artinya sudah gelincir matahari. Jadi diukur lawan jam nang asalnya pas tadi istiwa, diukur jam 12 dulu. Pahamlah? Sampai artinya di sini dhillnya 12 4 menit, ya tetap 12 14 itu zohor. Nah, zohor inilah patokan jam nang bagus. Mun jam nang kada bagus gitu, pukul 12, inya pukul setengah 9 aja. Balik kuncang-kuncang jalan. Biar rolek. Itu ngarannya rolek maut. Ini nang ahlinya jua pulang nang menunggu anunya, jidarnya. Mun nang menunggu jidar ni urang kada tahu jua. Apalagi kacamatanya sudah anu, minnya rusak. Setengah 12 sudah jawal jua. Nah, ini kita nih, paham lah. Dan Quran menunjukakan masalah membangun masjid. في بيوت أذن الله أن ترفع. Tuhan menyuruh masjid itu tinggi bangunannya. Nah, sekarang kita maulah masjid nang kaya rumah randah, lalu rumah apa? Rumah aja 4 meter antara lantai dengan apa? Palapon. Masjid tinggi lagi. Nah, supaya ujar urang wahini anggun. ويذكر فيها اسمه, dan di situ terbunyi nama Allah. Kada lamun tanya jawab masalah stop MPR. Itu nang ditakunakan dalam masjid. Berdosa semuanyaan, karena sumpah malaikat barataan. Nang paham itu pada menangis lagi kalau kawa bunyi lagi. Kada patut di masjid diadakan kaya itu, kada patut. Mun di pendopo, ayulah situ. Mun di masjid jangan. Nah, apa? Garing lalu nang tahu urusannya nih, garing jadinya. Ketahuan urang jadinya lalu bungul barataan. Nya ada jua di hadis ya teh, Asyratus Sa'ah ngaran kitabnya. وترفع أصوات الفسقة في المساجد. Tandanya kiamat kena nang bapander di masjid dah urangnya fasik. Suara urang fasik nang terdengar di masjid-masjid. Masajid tu jamak. Termasuk aja hatibnya, apanya semuanya. Mun urang tu mencari barang di masjid, unda kehilangan sandal di masjid, doakan mudahan jangan dapat, minta. Ya lah, ini sudah kita memulai nih. Tulis saja nang anu tu, si anu sekian, si anu sekian untuk semua umat Muhammad 10 rupiah. Tulis saja, andak pasang di belakang situ nah, capalatan mun handak melihat-lihat di situ nah. Oh ya, duit dalam masjid. Mapa tia nang tuha-tuha nah, kurus dah awak mikirakan. Tumatan zaman guru anu sudah jar kada ada menagur-nagur, sidin kada kawa menagur, mun ditagur diboikotnya. Hah, paham lah? Nah, duit masjid dah pulang itu kalo, simpani cagar bangunan. Ya kalo, jangan diulah modal cagar nukar intan nang ganal, jamrud, merah. Ujungannya diambil, modalnya bulikakan. Kita mamulai sudah. Babnya apa? Khutbah kita jangan panjang-panjang, daripada sumbahyangnya bid'ah. Hah. Maaciakan anak nang pender itu majalah nang dibaca. Isinya urang tahu barataan, menyuruh takwa itu aja barataan, tahu barataan, biar bahasa Arab urang tahu aja, mesti nyuruh takwa nah jar urang, tahu aja urang barataan sudah. Apalagi nang mendangar ini kan ada nang tuha sidin ya kalo, pinggang sakit ya kalo, ada nang tuntung makan handak banar bahera. Hah? Ada nang handak banar bakamih ya kalo. Nah, mun kalalawasan nang vaksina, vaksina jar guru jari. Guru jari balik. Supaya sidin tu sambil, tapi sidin lucu lah. Jadi urang sampai kada paham nang sidin ni mamadahi kada paham, saking lucunya guru jari. Mun urang kan baca Quran, ya kalo, termasuk aja kasetnya ta, jangan bapender kita tu mendangarakan. Ansitu, fa idza quri'al Qur'an, fa ansitu apa? Fastami'u lahu wa ansitu la'allakum, nah, turhamun. Ya, nang zaman nang Amit bahari, Amit putih itu. Ya kah? Zaman Husin Kadri bahari kah? Ya kah? Inya masjid itu nang membangun, tahu ikam bahari urang Pasiangan lah, urang Pasiangan, urang Kampung Melayu, urang Dalam Pagar, urang Tunggul Irang. Baampat ini asalnya. Jadi seharusnya panitia ini ambillah ampat kampung ini. Karatung kada umpat napa-napa sama sekali. Umpat sumbahyang aja. Nah, itu ikam dah. Jadi jangan dirampas oleh satu kampung aja. Jelas sudah pendek. Sejarahnya harus tahu dulu. Rami urang bahari tu. Nah, Kampung Melayu dipegang oleh Antung-Antungan, pahabisannya Antung Saleh kah. Lalu Guru Seman jadi hatib, datang haji nih. Ujar Antung Saleh, ada usul masyarakat, Guru ai. Napa tadi? Tong. Khutbah supaya panjangi, supaya dipanjangi. Nah, mintu, jar Guru Seman, panjangi sakali ja ya. Pas banar nyawa datang, sakali panjangi, unda ampih jadi hatib. Mintu Guru Seman. Sudah ja sidin hatibnya lain, imamnya lain, sudah kada menurut Nabi, panjang pulang khutbahnya dua kali, kada menurut Nabi. Kulhu, Wadduha pulang, Alam Nasrah pada Sabbih, Hal Ata, tiga kali luput sudah. Am, daripada mempertahankan sunnah tah bahari urang tah. Ini bapender nih, ya menambahi musuh aja nih. Ini bapender menambahi musuh aja. Mesti ada di sini tenang, manggurak tali hati, di utak manggurak jua. Nah, bagus aja pang manggurak nih, terbuati kupi sedikit. Susu ya sedikit. Nah, dinginakan dulu, minum. Nah, apa? Pokoknya sigar. Nah, jadi masuk waktu dengan yakin dulu, urang nang daimul hadas nih. Mbah sudah masuk yakin dengan waktu, masuknya yakin, sudah waktu itu yakin, hanyar beberasih. Berasihi dulu darahnya, berasihi, kamihnya berasihi, ya kalo? Nah, kantutnya kada kawa pang berasihi. Angin gitu kan, dimapa kada kawa ditangkap-tangkap. Jadi angin tu ada tapi kada kawa dilihat. Nah, itu angin ada buktinya. Nah, ya kalo, cuma kada kawa dilihat. Ya urang bahari aja kisahnya ta. Diri kita ni ja unsurnya empat, ada angin, udah masuk di angin aja. Masuk di angin, oh. Dilanjur Tuhan, kada melihat urang. Angin tu malah melihat. Nah, gara-gara urang kada melihat, waktu basurungan, lepas, nah, kada dapat sepiring nasi. Bersihi dulu, lima bersih, hanyar ditapali. Ya kalo? Nah, panapalnya nitu, nah itu berhubung najis babau, diminyaki harum, diharumi. Ya kalo? Diplester ya, tapi plester nang sadang aja, nang kira-kira kita kena mamacul kada kauyuhan. Ini biasa, oh, plester. Nah, mamacul misalnya dirandam di minyak gas dulu, umma. Kasihan, anu anggah. Mintu caranya kalau ada urang silsilah anu nang kancing anu kada dalam piasnya nah, kaya itu. Lalu baudu, tes-tes aja ta kamih tadi ta. Baudu aja nya lah. Ya kan? Tes-tes aja ta itu ta. Nah, ini kawa dipakai satu kali sumbahyang fardu, beberapa sumbahyang sunat. Itu kekuatannya. Sampai waktu maghrib. Sampaiakan dulu waktu maghrib tu yakin masuk matahari dulu. Hanyar pacul nang tadi. Basuh pulang bersih-bersih, pasang pulang nang lain. Paham kah? Hanyar baudu. Nang kaya itu masuk waktu dulu. Dan niatnya pun nawaitu istibahata sholat. Sah jaku maharusakan sumbahyang, jangan nawaitu raf'al hadas. Datang di mana maangkat hadas, hadasnya terus-terusan. Kada suah niatnya. Ujar Nabi pulang, "Fa inna ammata adzabil qabri kanat minal baul," atau kama qal. Nang kabanyakannya urang disiksa, dipukuli dalam kubur akibat kamih kada tiis. Kada medai, kamih haja kada tiis. Itu nang kabanyakan urang dikubur hahalulung dipukul. Wa Hanafiyin lam yanwi. Nah, itu. Dan pulang seperti urang mazhab Hanafi. Nah, urang mazhab Hanafi ini sama sekali kada baniatnya. Kada ada nang qasad, ta'arud, ta'yin tu kada ada inya Hanafi ini. Lalu inya baudu, kada sing niatan, banyu nang bakas dipakainya basuhan pertama musta'mal jua. Wa ghasli mayyitin, ya kah? Banyu nang bakas terkena badan si mayat. Wa kitabiyatin, ya kah? Anu, bini-bini nang kafir ahli kitab. Nah, min haidin, daripada haidnya, artinya mandi daripada haid, ya kah? Au nifasin, ya kah? Mandi dari nifas. Ini urangnya kafir kitabiyah nih, ya kah? Mandinya. Nah, itu. Lalu banyu nang bakas kena basuhan pertama di awaknya itu, nah, itu ngarannya musta'mal. Tapi lamun inya badahulu kapala dibasuhnya darah, ya kah? Maluncat banyu nang di kapala ka dada, nang di dada ngini kada musta'mal. Nang musta'mal tu nang jauh luncatannya, lintuhut, apalagi batis. Itu ada batas tuh. Walhasil fikih ini kam lah 15 buting fikih tasusun di higa awak tu nah. Sabuting masalah di kitab sini sekian, di sini tambahannya ada. Sini batambah pulang, batambah pulang, batambah pulang, kada bakatuntungan. Jadi lamun kita ini singhaja kita aku buka supaya kita ni masalah fikih jangan katuju nyalahakan. Nya fikih ni luas, kitabnya banyak. Amun sudah habis lalu kitab berataan kita miliki seluruh dunia, hanya handak nyalahkan urang. Kita ni bisi i'anah, tapi ya i'anah jua. Sabuting. 30 tahun belajar mengikuti kitab, i'anah aja sabuting. Berapa buting masalah ada di situ ada. Masalah nang artinya napa? Masalah haji, tamulah ikam nang paling alim masalah haji ni urang nang mukim di Mekah atau mangaji di Mekah, alim banar inya masalah nitu. Nya tiap tahun batambah terus masalah haji tu. Inya nang tahu, mun kita nang 3 tahun sakali tulak nini, tapi tahu jua, jadi jangan wani mamutus-mutus sarongonan. Bingungakan jamaah jadinya. Min au nifasin litahilla lihaliliha al-muslim, supaya inya boleh disontek atau diempos oleh lakinya nang Islam. Wa nahwi majnunatin ghasalaha haliluha lidzalik. Dan seperti bini-bini nang gagilaan, ya kah? Nah, urang gagilaan tu kan dirasuk hantu kalo. Hantu tu asalnya api kalo. Kalah lawan apanya? Lawan banyu. Nah, iya tarang dimandi lawan banyu. Nah, itu ayatnya, wa qul ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Nah, mandi iya, batiupakan di banyu mandi iya. Munnya Tuhan mahasilakan baik aja buka hantunya, normal lah utaknya. Minta kisahnya. Lidzalika, ya kah? Lihaliliha jar. Tapi nang mamandi gak salah liluha jua lah. Nang bagusnya nang mamandi bini-bini kita ni lakinya jua. Jadi munnya mahamuk lakinya jua nang daraul. Wa dzalika li annahu hasala bi istimali zawalul man'i min nahwi shalah. Nah, karena jar sidin hasil dengan memakainya itu hilang, artinya cegahan daripada seumpama sumbahyang. Ini dalil bahwasanya itu adalah termasuk musta'mal. Fantaqalal man'u ilaihi, habis ya. Kama annal ghasalata, bagaimana basuhan, lamma assarat fil mahal, manakala inya itu ada meninggal bakas di tempat nang kena basuh. Ta'assarat, ya kalo? Ya kalo? Jadinya ngarannya itu berhasil. Innama yu'assirul istimal fil ma'il qalil. Nah, tapi ujar sidin, nang ngaran musta'mal nang kada boleh dipakai apabila sedikit. Ya kan? Nah, ini bila bil kasir, lamun musta'mal tapi dua qollah, itu kada lagi jadi napa? Jadi musta'mal. Itu jadi suci menyucikan. Nah, dua qollah itu berapa? Hadang dulu, kena ada bicaranya. Nang dua qollah itu. Wa huwa si kasir, al-qullatani, dua qollah. Fa innahu la yu'assiru istimal fihi, habis. Bal law jumi'al musta'malu hatta balagha qullataini sara tahuran. Jikalau banyu musta'mal sedikit, sedikit, sedikit dikumpulakan, hasilnya jadi dua qollah, jadinya suci menyucikan. Jadi sugianya banyu musta'mal itu bagi urang nang memerlukan banyu, perlu, ya kah? Jangan itu dikumpul-kumpulakan sampai dua qollah, kawa dimanfaatakan untuk memberasihi najis, baudu, mandi wajib, dan sebagainya. Nah, habis apa lagi tu lah? Hamita, ya kah? Nah, demikian jua artinya manusia tah musta'mal barataan, ya kah? Kumpulakan sampai 40, suci ke 40-nya. Ya kah? Iya, ujar Nabi, apabila 40 urang Islam bakumpul, saikung mustajabud dakwah. Nah, itu. Ini berapa kali 40 nih, nah? Tiap-tiap napa, 40 sikung, siapa urangnya? Kada tahu, iya jar Abah Muni, sorong kada wani sarik. Busia sorong iya, kasian urang. Nah, ini nang busia ini nang Ya kalo, iya nah ada kisah semalam, ya kalo urang handak jarah kubur Nabi sorongonan, handak basuhuk lah gasa. Dijawab oleh gurunya, untung minta izin lawan guru dulu. Ujar guru, apabila musta'mal dikumpulakan dua qollah, suci nyuciakan. Paham si murid, artinya jangan nyawa sorongonan, nyawa pabila urang karahatan babanyakannya, bakajal situ. Jadinya umpat suci manyuciakan barataan. Ya, nang jar Habib Ali dalam kasidah tah. Ya kalo, Lailat Sofa, Lailat Sofa. Apa tadi? As-Sofa ma'ana, Lailat Sofa. Apa? Qad safa ma'ana wa nuruha bainana yuqsam. Nah, itu. Wa nuruha bainana yuqsam. Nang hadir puluhan ribu ini ada misalnya wali kutub, ada wali mangutub, macam-macam ya. Kumpulakan berataan, nurnya itu kumpulakan jadi satu. Majelis satu dikarat sama-sama. Karena nang halus dapat sama. Waktu buliknya rata dapat. Yuqsam bainana yuqsam. Nah, itu. Nah, wa dzalika li anna sudah, kemudian lagi. Wa innama yu'assiru fil qalil, nantinya nah. Nah, in infasala anil udwil musta'mali fihi walau hukman. Hanya saja artinya nang sedikit tadi kada kawa dipakai, musta'mal nang sedikit, apabila ia sudah terpisah dari anggota si yang dipakai banyu tadi di dalam anggota, walau pada hukumnya. Macam apa? Bi an jawaza ma'u yadihi mankibahu aw rijlihi rukbatahu. Dengan bahwasanya sudah meluncat si banyu nang di tangan ke bahu, atawa nang di bahu meluncat ke bawah, nang di batis meluncat ke nang di rukbah, napa rukbah? Rijli rukbatahu, ya kan? Nang di batis ke apa? Ke atas napa? Lintuhut. Naam. Nah, la yadurru infisal min badanil junub illa idza kana ila mahallin la yaqdiru fi taqaddum. Nah, iya kan? Ya kan? Nah, ini naam, pahamannya mintu kalo tadi, pabilanya maluncat mulai kapala ka batis, jauh kalo antara luncatannya. Itu mustakmal jua lah, nitu nang luncat ka batis nitu. Lalu pahamannya nang kata-kata tadi kan mustakmal jua kalo, padahal kada mustakmal. Ya, lalu dibawa kata-kata naam. Naam itu huruf istidrak. Arti istidrak, daf'u ma law yutawahhamu subutuh. Nah, itu arti istidrak. Manolak pahaman nang salah. Minta. Itu arti istidrak. Pandernya istilahnya naam. Lain naam nang iih nitu lain, ini naam nang istidrak. Daf'u ma law yutawahhamu subutuh. Subutuhu. Naam, la yadurrul infisalu min badanil junub illa idza kana ila mahallin la yaqdiru fil mahall at-taqaddum ka infasal minar ra'si ila nahwil qadam. Nah, ya kalo? Ya kalo? Ya kalo? Nah, itu nang la yadurru ta. Nah, itu. Bikhilafi ila nahwis sadar, itu yadurru nitu. Nya parak aja, paham kah? Nah, itu. Wa ulima mimma taqarrara annahu la tasihhu taharah bil musta'mal fi raf'il hadas la izalatin najasi. Wala izalatin najasi. Wala fi ghairihima, fa idza adkhala al-mutawaddi'u yadahu al-yumna wal yusra aw juz'an minhuma wa in qalla fil ma'il qalil ba'da ghasli wajhi salasan, sawa'un qasada taslisa wal atlaqa wahidatan in qasada tarkat taslis, ghayyarna. Ghairona itu kaya ghaironawin, ghaironawin lil ightirab. Sawa'un aqasada ghuslaha, ghuslaha tu anil hadasi am atlaqa sara ma'u musta'mal. Itu jawabannya. Apabila si urang nang baudu mamasukakan tangannya kanan atau kiri atau sajuzu dari tangan, sakalipun sadikit, mamasukkan tangan ke banyu nang kada sampai dua qullah, sasudah mambasuh muhanya tiga kali. Nah, sama ada inya tu memang handak maniga kali atawa kada handak maniga kali baniat, atawa memang sakali ja mambasuh, walaupun inya bakosot handak kada tiga kali jua. Tapi waktu mamasukakan tangan ka gayung nang kurang isinya dari dua qullah itu, kada baniat di hatinya tangan ini diulah gayung, kadada baniat nang kaya itu. Nah, itu. Sama ada inya mangkosot akan mambasuh tangan tadi daripada hadas atau kada, maka banyu itu saemberan manjadi mustakmal. Paham kah? Ha? Nah, ini. Jadi sebagusnya tangan tadi diniatakan, artinya ganti gayung. Minta. Wa illam tampak nang nyaman banar banyunya dua qullah ikam, apalagi labih daripada dua qullah, nah itu laluasa. Itu kada ada masalah lagi, nyaman banar sudah, mintu aja sudah. Nang paling nyaman. Berhubung di negeri Arab tu ngalih banyu, apalagi di Hadramaut ikam. Ya Allah, sampai nang 100 meter labih sumurnya tabukannya, kada kawa lawan tangan lagi nah menarik, tapaksa makai hemar. Hemar kuliling, hanyar berapa waktunya hemar kuliling tu hanyar kawa dapat seember. Sumurnya dalam-dalam, iya nang sumur nang dalam itu halus pulang tabukannya, kan anak halus manyanguk gugur ke dalam sumur situ. Macam apa handak maangkat anak nitu, kada ada kisah lagi, manangis ai umanya abahnya. Nah, tapaksa bakiau Habib Umar, Habib Umar Muhdar. Baluan bagalar Muhdar lagi, Umar banar aja hanyar. Ya Habib Umar, dikiau tawassul nih. Ya kah? Naik karena nang di bawah tu naik ke atas, lalu digalar Ar-Muhdar. Nang bisa menghadirakan kananak nang di bawah bisa naik ke atas lift. Nah, itu. Nabi Muhammad bisa jua terjadi nang kaya itu. Waktu Abu Jahal gugur di sumur, gabuk pasang bedalam, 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 bah Nabi surung tangan sidin naik kada. Nah, iya ini. Jadi urang nang mengikut Nabi kadang-kadang bisa timbul nang kaya itu. Tapi ngarannya nini mengikut Nabi, iya ngarannya maunah atawa karamat. Nang kaya Nabi tadi ngarannya maujijat. Nah, maunah, karamat, maujijat, samunyaannya isinya kudrat. Jadi pabila anti maunah, anti karamat, anti mujizat, anti kudrat, ya kafir. Nah, wa asbitan lil auliya karama wa man nafaha fambidzal kalama. Ujar ahli sunnah wal jamaah. Bah, jar, ini kadada lagi, jar, wali. Buktinya baras naik. Nah, wali kada umpat manaikakan harga baras, sidin kada. Macam-macam wayah ini belelocuan urang, ya Allah. Wahini jar nang sikung pulang banyak wali jar. Wali kota, walimatul arus, wali nikah. Wa Hanafiyin lam yanwi, habis. Nang ahli hisab ini banyak jua jar nang maisap rokok tuh. Macam-macam wahini pensil sudah rami banar karena kan bagayaan itu pang. Tu ahli hisab banar jar. Maisap rokok. Ghaira nawin, artinya kada qasidin bi qalbi lil idtirab bahwa habis lah. Wa illam tanfasil yaduhu anhu lintiqalil man'i ilaihi. Wa ma'a dzalika lahu an yuharrika fi salasan wa tahsulu sunnatut taslis. Nah, jadi lamun inya tadi baniat memang itu jadi gayung, ya kah? Bulih haja tu, bulih haja, kada mustakmal banyu itu. Wa lahu an yaghsila baqiyata yadihi bima fiha. Wa in sara maqturan minhu musta'malan, bulih. Mintu pang lah. Jadi mun sudah mustakmal itu, lalu kita misalnya membasuh tangan tadi handak tiga kali. Nah, garak-garakakan tiga kali, hukumnya tiga kali sudah. Walau manggarakakan di dalam banyu nang sudah mustakmal, gara-gara kurang dari dua qullah. Itu pang dari negeri Arab tu ngalih, banyu tu ikam ngalih. Mun kita di sini, apalagi nang Guru Hudari nini, banyu di muhara rumah nitu, nah, bacampur ite lagi, nah, banyunya. Apalagi nang baah nitu kata lagi ya. Nah, tagal wahini nang di kampung gin banyu naik ke atas tilam wahini banyu. Banyu naik ke atas tilam ni, ada di higa kalambu. Keran di higa kalambu ini. Napa nang main nang itu nang Hitachi nitu, Hitachi. Nah, setianya nah menyedot nah masuk kerannya di atas. Tingkat berapa aja itu hotelnya, buka keran, banyu keluar. Nah, apalagi Tuhan ta lawan makhluk, ya tak ada aja nang kada percaya lawan Tuhan lagi, sedang hidup sudah. Li'anna ma'aha lam yanfasil anha, wa idkhalul junubi syai'an min badanihi ba'da niyah bila niyati idtirafi minhu yusayyirul ma'a musta'malan aidan. Nah, mamasukakan urang junub sesuatu dari badannya sesudah baniat mandi, tapi kada baniat handak, apa ngarannya, manggayung daripada banyu, jadi banyu itu mustakmal samunyaan. Tapi ini samunyaan nang kurang dari dua qullah banyunya nih. Lamun nang di batang banyu nitu, nawaitu, nawaitu, nawaitu. Di atas batang nih, kada urang sembarang sana. Datang nang bini, bajarang bini ketahuan urang nih. Bakas perang sabil malam tadi. Tunjulnya, matunjulnya termasuk dalam batang banyu. Sekali timbul, lillahi ta'ala. Pikir kalu nah. Jadi mesti banyak lawannya, lamun kaini, kaini, mun kaini, kaini, mun kaini, kaini, mun kaini, kaini, mun kaini pang, kada tahu. Wa Wala in ghamasa fi ma'in qalil summa ba'da inghimasihi nawa raf'al janabah irtafa'at. Lamun inya itu nah banyalam ka dalam banyu nang kada sampai dua qillah. Sasudah banyalam baniat, jarku maangkatkan junubku, taangkat junubnya. Walahu idza ahdasa aw ajnaba saniyan wa huwa fil ma' an yarfa'a bil hadasil mutajaddida li'annahu lam yanfasil anil ma'. Dan boleh baginya apabila bahadas kembali atawa junub nang kadua kali, umah di dalam banyu main. Bahwa maangkat dengan dia, dengan menyalamnya tadi akan hadasnya nang hanyar nang dudi ini, karena inya masih dalam banyu situ. Nah, bisa. Fasuratul isti'mal baqiyatun. Wa kadza lain jarang terjadi inilah. Jarang terjadi. Fasuratul isti'mal baqiyatun. Baarap kamu nyerahkan perhatian itu atau kisah. Walau in ghamasa muhdisan fi ma'in qalil summa nawa fa inna hadasa jami'i a'dha'ihi yartafi'u 'alal mu'tamad. Lamun banyalam urang nang bahadas ka dalam banyu nang sadikit, lalu baniat inya, lalu jikalau maka hadas seluruh anggotanya taangkat haja menurut kaul mu'tamad. Walau kana badanihi khubsun, sekalipun ada di awaknya itu ada najis bimahallaini, dua mahal, dua tempat di awaknya, dua juzu. Famarral ma'u bi a'lahuma, sakalinya ada dua tempat di awaknya nang najis. Banyu lalu nang di atas dulu banyu tadi, kemudian turun banyu nang kana najis tadi ka bawah. Nah, tahura ma'an. Maka najis nang dua tadi suci kaduanya. Hah? Ya kah? Ini najisnya di kepala, najis pulang di mana? Di bahu. Basuh nang lawan banyu tadi najis nang di kepala, gugur banyunya kena najis nang di bahu, suci keduanya. Nah, ngalih jarang ini jawaban masalah ini, andai kata nih, andai, andai, andai. Kama nazala, law nazala min udwi junubin ila mahallin alaihi khubsun fa azalahu bila taghayyur, sama. Lawan artinya bandingnya turun banyu daripada anggota urang junub ke tempat nang di atas tempat itu ada najis. Lalu hilang najis tadi dengan banyu nang turun, tapi asal jangan berubah banyunya, maka itu pun hukumnya suci jua. Wal musta'malu fi tuhri masnunin tasihhu taharatu bihi, jawabannya kena. Barmula banyu nang dipakai untuk basuhan, tapi basuhan nang sunat aja, artinya basuhan kedua, ketiga, ya kah? Nah, itu. Kal ghuslatis saniyah wasalisah wal wudu'il mujaddadi, ya kah? Wudu nang ditajdid. Wal ghuslil napa? Anu, ghusli itu, ghuslil masnun, ghusli mandi sunat. Nah, jadi mandi sunat aja, mandi sunat kita nih bisi mandi sunat, banyunya tanah. Banyu nang lawas tadi tanah. Kawa dipakai gasan bawudu pulang. Mandi sunat aja pang. Ninya lah tasihhu taharatu bihi. Wal musta'malu mubtada, tasihhu jumlahnya jadi khabar. Bihi bil musta'mal tadi. Li'annahu lam yantaqil ilaihi mani'un, habis. Faslun fil ma'in najisi. Ini bab menyatakan banyu nang najis wa nahwihi seumpamanya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan kita berataan diselamatakan Tuhan batin dan zahir, dan mudah-mudahan ditetapkan Tuhan dalam ibadat, mati dalam syahadat. Ala tilka niyat ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzu bika min hali ahlin nar. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma arzuqna al ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'it ta'at. Wa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah. Masya Allah, la quwwata illa billah. Banyak-banyak minta ridho lah.